Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Panwaslu Kecamatan Situjuah Limo Nagari menghimbau, jadilah pemilih yang cerdas demi hasilkan pemimpin yang amanah dan jujur. Stop politik uang, bersama rakyat awasi pemilu, bersama Bawaslu tegakkan keadilan pemilu. Hah, piti pambukuan dari bendahara sadiko siso lai, ha. Ko kampanye alun lai ko, masih bagatampek lai. Ah, jiko je, ko lah ka minggu tonang lah. Ha, ko proposal lah nan masuak, sumbangan untuk pembangunan jembatan di kampuang. Aduh. Alun manjuduak awak lai, sumbangan lah banyak. Lah banyak proposal masuak. Ah, caro ya. Hari telepon si Chan lo. Aleh, baa lah caro yo. Nyo apak ko lah mintak-mintak jo. Ado talpon masuak. Deh, sado nan nelpon tu. Halo, halo. Yo, Pak. Baa lah, lah maksimal bansosialisasikan Bapak ka masyarakat? Alah, Pak. Tapi bare nak jadi tahu kan jo Apak tu, ha? Apak lalu ka rumah inyo nak be tu. Yo, Apak foto di spanduk madok ka balakang. Yo, baa lah ka mambalakang Apak lo. Lah jadi katiko ka bafoto tu muko Apak rusak dek krim malam. Ah, sombok-sombok. Sogan lah Apak, masa foto je itu ka dipampang di jalan. Pi wak yakin ampia saparaompek dapek soro dak, Pak? Hah? Saparaompek barati kalah Apak dek Chan. Eh, baa paretong si Chan ko? Ah, kalau baitu, Pak, harus tambah jam kampanye awak deh, Pak. Eh, piti bara tingga lai? Nan Chan pagang bara tingga piti lai? Lah abih, Pak. Pak magiah piti nangguang-nangguang. Urang kampanye baundang 100. Panukuik 15 nan Apak agiah nyo. Eh, tangguang-tangguang lah nyo si Chan. Iko jo Apak lah bautang-utang. Di Apak kini piti tingga 3.000 deh, ha. Ah, kok kaiyo jo, Pak, harus bagi-bagi piti, Pak, ndak, eh? Baa? Harus bagi-bagi piti? Taminjam Apak liak deh, ha. Kok ameh bini lah tajua sadonyo, ha? Iyolah, supayo urang ko namuah mamiliah Apak. Oh, baitu tu. Harus maagiah-agiah piti awak ka masyarakat tu, yo. Ah, jadi, jadi, jadi. Apak yo harus monang, Apak harus duduak, Bang. Jadi, jadi. Bialah Apak cari-cari dana dulu, yo. Tapi yo harus nyuruak, Pak. Masalah gini, Pak, ah. Minggu tenang. Oh iyo, Bang, kan minggu tenang lah, yo. Ah, iyolah, kito usaho nyo lah mambagi-bagi piti tu baa caro, eh. Piti tu sampai ka masyarakat di minggu-minggu tenang tu. Jan sampai tahu Panwaslu sagalo macam, yo lah. Ah, oke. Oke, Chan, yo. Ah, di Apak cari piti dulu, yo. Ah, lah. Yo, yo, yo. Jaman kini ndak ado urang ndak namuah diagiah piti. Assalamualaikum, Ni. Salam. Ni. Tolakan pertama datang dari penjual sembako. Untuk suara atau hak pilih tidak dijual. Tolakan kedua memberi pesan kepada saya. Maju bermartabat tanpa politik uang. Tolakan ketiga datang dari seorang. Ketika uang berbicara, kejujuranmu ternoda. Tolakan keempat datang dari seorang ibu-ibu. Suap bikin politik menjadi kerdil. Jangan buat kotor lingkungan ini. Segeralah Anda membersihkan diri. Saya masih belum berhenti. Saya penasaran apa keinginan orang-orang. Dan dia pun berpesan, "Lebih baik saya mati kelaparan daripada saya jadi akar permasalahan." Ada juga yang berkata, "Saya anti golput." Tolakan selanjutnya datang dari anak muda. Jadilah pemimpin yang baik. Tolakan selanjutnya datang dari teman saya. Dia berpesan, "Jadilah pemimpin yang amanah." Jadilah pemimpin yang jujur. Jadilah pemimpin yang adil. Setelah itu, saya bertemu dengan Pak Tani. Dan dia berkata, "Saya pilih yang mempunyai rekam jejak yang baik. Bukan seberapa besar memberi uang serangan saja." Keluarga ini menolak money politic. Pesan-pesan ini saya simpan dan saya jadikan pelajaran. Jangan buat kotor lingkungan ini. Segeralah Anda membersihkan diri. Jujur, adil, mandiri, berintegritas tinggi, menjaga hak pilih di seluruh negeri. Bersama rakyat, awasi pemilu, demokrasi.